Hello everyone and welcome back. If this is your first time, I hope you'll stay. Espero que te quedes. So today we are going to go over 20 verbs that you absolutely need to know and their opposite. En español, ¿cómo se dice? Antónimos. A ver, vamos a empezar. La primera palabra es empezar. En inglés, ¿cómo se dice empezar? Sí. Start. Perfecto, start. ¿Y cuál? Quiero decir lo contrario de empezar. ¿Cómo sería? Start. En español, ¿cómo sería? Lo contrario de empezar. Terminar. Perfecto. Terminar. ¿En inglés? Terminar. Finish. Finish. Fantastic. O acabar. En Spanish. O terminar o acabar. ¿Y en español? ¿En inglés? ¿Y en inglés? Finish. Finish o end. Perfecto. Yes. ¡Qué guay! ¡Qué listos sois! La segunda palabra. Sujetar. Which means to hold or to hold on to. Sujetar, to hold. ¿Qué es lo contrario de sujetar? En español, sujetar. Tirar. Casi. Empieza con la S. Sol. Tar. Soltar. Perfecto. Soltar. ¿Y en español, en inglés, cómo es? Soltar en inglés. Sol. Let go. Let go. Let go. Or to loosen. To loosen, okay? Right. Abrir. En inglés, ¿cómo es? Open. Open. Perfecto. Oh. Y lo contrario en español es cerrar. ¡Guau! Wow. ¿Pero qué listos sois? ¡Madre mía! Que no me lo creo. Esta palabra, ¿cómo se dice? Limpiar. ¿Y en inglés, cómo es limpiar? Clean. Y lo contrario sería de limpiar en español. Ensuciar. ¡Oh! Ensuciar. ¿Qué? Ensuciar. Ensuciar. Y en inglés to stain or to make dirty. ¿Qué? Dirty. Porque ya lo ha dicho. Muy bien. Nacer. Nacer. ¿Vale? Yo nací en noviembre. ¿Cuándo naciste tú? Yo en febrero. ¿Tú en febrero? En febrero. En diciembre. En diciembre, en diciembre. En octubre. Octubre, en noviembre. Octubre. En noviembre. Very good. Okay. So, nacer. ¿Sí? Yes. Yo nací el miércoles. Sí, genial. Y en noviembre. Genial. Vale. Nacer in English is to be born, okay? Y lo contrario de nacer, ¿qué es lo contrario de nacer? Dormir, nacido. Morir. Morirse, okay? Which is to die. That's a little bit sad. We don't like that. We prefer to be born, nacer, ¿no? Vale, gritar. ¿Qué es gritar? In English, I'm always saying, don't shout. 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 Porque ya lo dije yo. Lo contrario de gritar sería, chicos. Susurrar. In English, to whisper. What is it? To whisper. Hello. Whisper. Okay, it's very good. Rendir in English is to give up. To give up. This is very, very difficult. Lo contrario de rendir o rendirse sería? Sufrir. Yeah, kind of. Aguantar. Okay, aguantar. Aguantar, okay? To keep on, to face something, to carry on. Aguantar, to bear it, okay?
Right, apoyar in English is to support. Apoyar, ¿cuál sería lo contrario de apoyar? To support. ¿Cuál sería lo contrario de apoyar? Abandonar. Very good. Abandonar. Which would be to leave. Okay, to abandon. Okay, perfecto. La siguiente es subir. Bajar. In English, subir, to go up. Bajar, to go down. Okay, bajar. Eso no fue tan difícil. Okay, empujar in English to push. Push. Y, chicos, lo contrario de push sería empujar. Llegar. Very good. In the door, I said, tirar pa' acá. Tirar pa' acá. O empujar pa' allá. No? All right. ¿Qué te voy a empujar pa' acá? Eso es mal hablar, ¿eh? No pa' acá, pa' allá. ¿No lo decís? Ok, next. Coger algo, si lo cojo. Coger, which is to catch. Tirar. Lo que estábamos. Very good. With the ball, I was throwing and you were catching. Catch. Coger, tirar. Tírame la pelota. Tírame la pelota. Okay? Throw the ball. Perfecto. Okay? Next. This is very, very hard to waste. Malgastar. Si no estoy malgastando todo mi dinero, ¿qué estoy haciendo con mi dinero? ¿Lo estoy? Excelente. Ahorrar. Ahorrar. ¿Qué? Ahorrar. To waste or to spend and to save. Okay? So to spend or to waste es malgastar. Stop wasting the water. Save water. Ahorrar. Okay? Okay, eso es. Next one. Mejorar English is to improve. Okay? So, lo contrario de mejorar, empeorar. Empeoré. Mateo. I love that. M to worsen. M. Peorar. Wow. To worsen. Okay? To make something worse. To worsen. Empeorar. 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 Eso es difícil para nosotros. We find that one quite hard to say, okay? Asustar. To frighten. In English, to frighten, to scare. Scare. To scare. Claro, lo contrario de asustar sería tranquilizar. This one, guys, I like. To believe, creer. Yo te creo. Yo creo todo lo que dice en este libro. ¿Okay? Creer. Believe. Lo contrario sería. No creer. Claro, no creer. Pero dudar. Yo dudo lo que diga. Dudar. Dudar. Very good. To doubt. Dudar. To doubt. If you have a piece of work to do, and I explain, I explain, te explico. ¿Y lo entiendes? Si lo explico bien, ¿no? Pero si lo explico mal, te he dejado con, ¿cómo? Con, confundido. Claro. Confundido. ¿En dónde sería? Confundir. Con, confundir. Okay, the next one, and I absolutely love this one, is reír, o reírse. In English, ¿qué significa reírse? Laugh. Entonces, sí, reír. Reír.
Llorar será, sería. Llorar sería. Alegre. Alegre. La. La. Sería. Ah, guys, guys, guys. Llorar sería lo contrario. ¿Ok? Llorar. Yo. Nos hemos duplicado rendir, así que vamos a poner parar, ¿vale? Parar. Seguir. ¿Cómo? Seguir. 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 Very good. O continuar. Seguir o continuar, ¿vale? Se. Yes. Seguir. O continuar. Siguiente. A ver, es, yo creo que esta es fácil, pero no lo sé si la vais a saber, porque es una palabra que a lo mejor no utilizáis vosotros. Anochecer. Anochecer. When it becomes dark. Anochecer de día. Claro, entonces, ¿cómo sería? Anochecer. Sunlight. Yes, pero el verbo, ¿cómo sería? Anochecer. Amanecer. Amanecer. To dawn. Y la última, a ver quién lo sabe muy bien, que lo digo siempre. Mojar, secar. Si cojo un... Secar. Secar. Secar, genial. Secar. En inglés, ¿cómo se dice mojar? Wet. To wet. To wet. And how do we say secar? Sir. To dry. Dry. Okay? Your shoes are wet. Go and dry them. Okay? Wet and dry. Mojar y secar. Okay. Nos vamos a ir, pero antes de irnos, yo quiero que uno de mis niños listos me diga una frase con la palabra gritar y susurrar. A ver. Una persona está gritando y otra le dice, no grites tanto, susurra un poco que está durmiendo. Perfecto, me encanta esa. A ver, ¿quién no puede hacerlo con reír y llorar? Una persona le hace llorar, está en... Okay. Está riendo una persona y otra persona le hace llorar. Ah, perfecto, me encanta. Vale, tú otra. ¿Con qué palabra lo hago? Con la que tú quieras. Por ejemplo, podrías utilizar con limpiar y ensuciar. El bebé nace y se pone malito y se muere. A ver. El bebé nace y se pone malito y se muere. Ah, oh, qué triste. No, ¿me puedes hacer uno más feliz? ¿Vale? Vale, muy bien. La frase está muy bien, gracias. El bebé cuando nace está sucio y luego lo limpia. Pero me encanta. Genial, genial, genial. Es que todos quieren hablar hoy. Guys, that is all we have time for today. So with that, we're going to leave you. And until the next time. Chicos, a despediros. Goodbye, adiós. Adiós, hasta pronto. Goodbye. Okay, Valeria, que no puedes salir. No podemos salir. Okay, hasta pronto. Adiós. No puedes salir, Sara. Bye. Okay. Bye. Y no se os olvide, ¿cómo se dice? Y que no se te olvide que hay que suscribirte en este canal. A ver, dile, a ver. No, dale, y que no se te olvide. Dale a la campanita y suscríbete al canal. Ah, vale, los dos lo decís. Vale, a ver. Y que no se te olvide. Dale a la campanita y suscríbete en este canal. Dale a la campanita y suscríbete a este canal. Ya le habéis oído, chicos. Adiós. Dale. ¿Qué? Llorar. Yo. Reír. Llorar. Reír. Ne. Fe. Y la última. A ver quién
lo sabe muy bien, que lo digo siempre. Mojar, secar. Si cojo un... Secar. Secar. Secar, genial. Secar. En inglés, ¿cómo se dice mojar? Wet. To wet. To wet. And how do we say secar? Sir. To dry. To dry. Okay? Your shoes are wet. Go and dry them. Okay? Wet and dry. Mojar y secar. Ok, nos vamos a ir, pero antes de irnos, yo quiero que uno de mis niños listos me diga una frase con la palabra gritar y, susurrar. A ver. Por una persona está gritando y otra le dice, no grites tanto, susurra un poco que está durmiendo. Perfecto, me encanta esa. A ver, ¿quién no puede hacerlo con reír y llorar? Una persona le hace llorar, está okay. Está riendo una persona y otra persona le hace llorar. Ah, perfecto, me encanta. Vale, tú otra. ¿Con qué palabra lo hago? Con la que tú quieras. Por ejemplo, ¿podrías utilizar con limpiar y ensuciar? El bebé nace y se pone malito y se muere. ¿A ver? El bebé nace y se pone malito y se muere. ¡Ah, oh, qué triste! ¿No, ¿no podrías hacer uno más feliz? ¿Vale? Vale, muy bien. La frase está muy bien, gracias. Luego, luego lo dice. Pero me encanta. Genial, genial, genial. Es que todos quieren hablar hoy. That is all we have time for today. So with that, we're going to leave you. And until the next time. Chicos, a despediros. Goodbye, adiós. Adiós, hasta luego. Y que no se te olvide. A ver. Campanita y suscríbete al canal. Ah, vale, los dos lo decís. Vale, y que no se te olvide. Dale a la campanita y suscríbete a este canal. Dale a la campanita y suscríbete a este canal. Ya le habéis oído, chicos. Adiós. Dale.